So ar y funud, ni 3 wythnos mas o'r weigh-ins. Y bore yma fi wedi pwysau cyn brecwast, cyn unrhyw beth. O fi'n 69.8, sef 8 kg dros yr pwys yma rhaid i fod. A fi'n gwybod bod yn swnio bod yn ddrwg, ond mae fe'n dda iawn i fi. Fi cael 2 ffeit yn y UFC a mae fe fel bod rhyw fath o bomb wedi mynd bant. Fel fi dweud, jyst yr stori nesaf nawr, trial mynd 3-dim yn yr UFC a wedyn ar y ffordd i'r top 10 wedyn i'r Gregus. Ti'n gwybod, jyst dim unrhyw secret bod fi eisiau'r Gregus o nawr, mae fe'n cymryd lot o sacrifice. Ar y funud fi'n 14-dim. Hoffwn i cyrraedd 15 marc, ond mae rhaid ni curo Soto yn gyntaf, so ffait galed iawn. Ond fi'n aderus iawn, mae ymarfer wedi bod yn gwych. Dwi'n bach o fel anafiadau fach, ond fi'n mynd trwyddo nhw, so mae hwn yn dda. A gobeithio, yr arfer y cyntaf, mae Brett Jones yn mynd yn 15-dim. Pob bore fi'n trial rhedeg tipyn bach, gwybod. Jyst i llosgi'r calories, ond nawr ni'n mynd lawr i Chris's Academy, ni'n tipyn bach o grappling rounds a wedyn ni'n gorffen off yr dydd heno. Ond Chris yn un o'r grapplers gorau fi erioed i cael unrhyw fath o grapple gyda. A ni'n gweithio lot trwy'r cwpl o dyddiau diwethaf. Heddi fi'n lwcus iawn bod ni'n gyda Aidan fan hyn. Mae Aidan wedi bod fyna helpu fi gyda'r marfer yn corfforol, marfer meddyliol, a hefyd mae fe'n helpu fi gyda diet fi cyrraedd y pwysau. So mae fel 3 neu 4 neu 5 boys fel Aidan yn camp Chris's Academy sydd yn helpu fi. A heb nhw, be fi byth yn ble fi yn nawr. So fi'n diolchgar i'r training partners fi. By default, a bit of a lighter session this morning. You know, everything's in place, but we're not out there yet. So I'm keen for him to get out there now, soak up the Vegas atmosphere, get in the UFC facility, and then it's be business time before we know it then, so I can't wait. 2 session bore yma, 5k run. Nawr, grapple gyda Chris ar hyn. 2 session, 2 arall heno. Job done wedyn. Diolch. Your lungs just working so hard. Ni yma yn y bridge heddi, jyst i cael bach o bwyd cyn fi'n adael i Vegas. Unrhyw beth i ennill, na gyd fi'n dweud, fi ddim eisiau mynd, bod yn onest. 2 wythnos bant o'r teulu. Fi eisiau mynd mas o'r ennill, na gyd fi eisiau gwneud, bod y dod o'r gatref. Fi'n gallu bwyd unrhyw beth fi eisiau wedyn, so fi'n edrych ymlaen yma. Ie, bore a teithio, fi wedi dweud hwyl fawr i teulu fi a cariad fi a mam fi, oedd hwnna eithaf emosiynol iawn. Fi ddim yn person sydd yn offi teithio yn dda iawn. Mae Ashley'n parcio'r car, mae fe'n dod mas gyda fi am yr wythnos cyntaf, a wedyn mae fe'n cwrdd â cariad fi a cariad fe mas fan'na. A wedyn fi'n dod nôl a fi'n raso ceir modur yn Pembrey. A yn y nos wedyn, fi'n corneli ffeit, so wythnos ar ôl ffeit fi, mae rai fi corneli gyd o'r boys wedyn, so dyna fe. Unrhyw beth i ennill y ffeit nawr ar y cyntaf am mis Rhagfyr, ti'n gwybod. Mae fe'n neud swydd fi i torri pwysau yn fwy hawdd os ni yn mynd mas yn gynnar. Dwi ddim eisiau. Wrth gwrs fi ddim eisiau. Hoffwn i aros nôl gatref wythnos gyda teulu fi, ond falle bod hwnna'n mynd i achosi problemau wythnos cyn y ffeit gyda'r dŵr. Fi'n arfer bron oedd gyda'r dŵr wythnos cyn y ffeit am 3 neu 4 dydd, jyst i colli'r pwysau. Mae fe'n galed, a fi'n cwrdd yn gynnar bore yma. Dim digon o cwsg ddoe, ond dyna fe. So ni yma maes awyr Heathrow. Mae fi Ashley'n barod i fynd. Fi'n diolchgar bod fi gyda wythnos nawr, bod fi gallu dal bwyta o carbohydrates am wythnos mas fan'na, a dim streso amdano'r dŵr. Diolch bawb, diolch am y cefnogaeth, diolch i'r hysbysebion yma, diolch i teulu fi, diolch i CRA, diolch i Dragon School of Combat, diolch i teulu fi, cariad fi, diolch i pawb sydd wedi helpu fi dros y misoedd diwethaf. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch bawb. Hwyl ydi.